Unkosikazi Vytjie Mentor ubelilungu le-ANC inxalenye yonke yobomi bakhe phambi kokuba azifumanele ikhaya elitsha kwi-Action SA ngo-2020. Waduma emva kokuphuma elubala echaza izenzo zorhwaphilizo phantsi kolawulo lalowo ebesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma, nalapho wenza amabango ukuba wanunuswa ngesikhundla sokuba ngumphathiswa ngamalungu osapho lakwaGupta. Olu sapho lakwaGupta lwalunxulunyaniswa nomnumzana Zuma kwizityholo zokubanjwa ngobhongwane karhulumente. Inkokheli yeAction SA umnumzana Herman Mashaba wethulele umnqwazi unkosikazi Mentor ngokufunga angajiki ekumeleni inyaniso. She was a fearless woman. She was not in this business to make friends. She would not just really take something because it was coming from someone else. Whatever she agreed or disagreed with, she would always really express her views. Umnumzana Mashaba uthi lidume lingophiyo eli nanjengoko bejonge kunyulo likazwelonke lwango-2024. As Action SA, as South Africa, some of us, we appreciate the role that she played. It's a big loss for us as Action SA in preparation for 2024 to be national government, because someone like Vytjie was going to really bring that wisdom and experience that we some of us really require when we go into parliament. Ukanti ke umnumzana Mashaba uthi makunikwe usapho ixesha elaneleyo lokwetyisa ezindaba. Akacaci ke ngokwangoku ukuba aza kuhamba njani amalungiselelo omngcwabo.